Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP, i ja pa pe kam ringan. Teman-teman kami, pendeta, bage pe pertua diaken, si ersikap-sikap kam i bas nehken sermon perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, bage pe kam kekelengen kami si rumahndu ipake jadi inganta pulung guna perpulungen jabu-jabu. Mari dage sibenaken sermon perpulungen jabu-jabu GBKP i bas tanggal 11 seh 17 September 2022, si ibuat i bas Johanes 4 ayat 5 seh 10. Johanes 4 ayat 5 seh 10. Mari siogeken ras-ras, Johanes 4 ayat 5 seh 10, bagenda nina katana. Seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria. Gelarna Sihar. Kuta e ndeher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger. Ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Enta sitik lawena gelah kuinem." Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, janari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Seh i jenda kata Dibata. Jadi kekelengen Tuhan, bagi semalna sibenaken lebe alu penjelasen nats kata Dibata enda. Jadi bahan perpulungen jabu-jabu si orati kita bas sore sendah, enda termasuk ku bas Johanes 4 ayat 1 seh 26. Jadi kam bahan enda ibuatna seh ayat 10 nca. Tapi enda sada satu kesatuan enda ras Johanes 4 ayat 1 seh 26. Enda nuriken kerna Anak Dibata si nuriken dirina e me lau kegeluhen. Jadi jenda Tuhan Yesus petandaken dirina sebagai lau kegeluhen. Jadi enda me situhuna inti bahan enda. Jadi bahan enda intina lau kegeluhen. Nah, oke. Jadi adina kari i bas PJJ-nta mbue ibahas kerna budaya, tapi secara tafsiren inti bahan enda e me kerna deklarasi Jesus ntah pe petandaken Jesus dirina man ajar-ajar, man diberu enda ndai, maka Ia e me lau kegeluhen. Mari siorati sada persada. Bagin si peduaken, ayat 1 seh 4. Jadi ayat 1 seh 4 lebe harus si start lebe arah awal. Ayat 1 seh 4 nuriken kerna perdalanen Jesus ku Galilea. Janah i bas perdalanen e nina ibentasina Samaria. Sebab adi sinin peta Israel, da kam, Israel petana mirip bagi peta Sumatera enda bagi ku teruh ia. Jadi da kam i teruh kal e Judea, ntah pe Israel Selatan e Jerusalem teruh. Janah i datas Israel Utara e Galilea. Jadi i tengah-tengah e Samaria. Jadi adina erdalin ateta arah Jerusalem ku Galilea, kita harus mentasi Samaria. Kecuali kari adi sibuat arah sisi kanan, ntah pe adina bas peta West Bank nina. West Bank enda sibentasi arah tepi barat nina istilah si rusur si nena di bas berita. Ia harus ka lewat Jordania. Jadi, Jesus ipilihna dalan melewati Samaria. Bage kira-kira bahan enda. Si enda ilakokenna erkiteken kegiatan Jesus i bas mperidiken dingen nambahi ajar-ajarNa enggo ibegi kalak Parisi. Jadi sanga si ndai enggo gerah kalak Parisi enda, tehndulah kalak Parisi, ia da kam termasuk mahkamah agama, e maka lanai bokana tengteng kai si ibahan Tuhan Yesus enda. E maka erkiteken si e iputusken Tuhan Yesus me guna nadingken Judea. Jadi itadingkenNa me Israel bagin selatan enda, miser ateNa ku Galilea, Israel bagin utara. Janah perdalanenNa ku Galilea e arus mentasi Samaria, sebab arah e ngenca dalan si ndeherna kal. Arah e ngenca dalan si ndeherna kal. Gia arah Samaria ngenca dalan si ndeherna ku Galilea, tapi umumna, adi kalak Jahudi ku Galilea atena, labo lewatina Samaria. Erkiteken si teh ras-ras, ciga kal ate kalak Jahudi kalak Samaria. E maka ulin akapna milih dalan si terdauhen, e me arah tepi barat, ntah pe arah Jordania. Jadi, adi masuk kita ku bagin si peteluken, sebelum sibahas terdauhen tentu harus sieteh lebe, kai nge ndia perubaten kalak Jahudi ras kalak Samaria. Balik ka kita ku sejarahna. Kai kin sejarah perubaten kalak Jahudi ras kalak Samaria? Enda la terlepas i bas sejarah penjajahan Babilon. Jadi jenari mulai-mulaina kal. Jadi, Babilon pernah ijajahna kerajaan Judea bagian selatan. Kerajaan Judea bagian selatan. Asum si e menam kerina rakyat iangkutna ku Babil. Jadi di Babil nina bas pustaka, adi gundari enggo wilayah Irak, wilayah Irak. Jadi babana me rakyat si lit i Judea bagian selatan ndai iangkutna ku Irak, ku Babilon. Tapi labo kerina babana, lit piga-piga rakyat tadingkenna. Engkai maka tadingkenna, ras ise si tadingkenna, e me rakyat si bagian-bagian ntah pe kasta-kasta ntah golongan-golongan si rendah-rendah e tadingkenna. Kelas masyarakat si rendah tadingkenna. Jadi si iangkut ku Babilon e golongan-golongan si terhormat ngenca ibaba. Golongan-golongan si kurang i terhormat e tading. Engkai maka tadingken kalak Babilon? Erkiteken kalak Babilon la atena si kurang mehamat enda, la atena sada pe seh ku negerina, bage. Si kalak-kalak mehamat saja babaina. Jadi kalak-kalak si kurang mehamat ndai, ntah pe kalak-kalak si tading-tading enda me si kedungenna erjabu ras bangsa si deban si migrasi ku je. Sabda kam di sini sejarahna, Babilon lebe njajah Judea ndai, jenari kedungenna iserang Persia ka Babilon. Persia enda genduari e Iran. Italuken Persia Babilon tentu alu bage kerina daerah jajahen Babilon otomatis enggo jadi daerah jajahen Persia. Jadi Persia enda ciri-cirina, ia asal enggo italukenna sada negara, imigrasikenna rakyat-rakyat i bas daerah jajahenna si deban guna masuk ku je. Enda me erbahanca maka enggo reh me gelombang migrasi bangsa-bangsa si labo Jahudi ku taneh Jahudi. Enda me si erjabu ras kalak-kalak Jahudi si tading-tading ndai. Enda me si igelari kalak Samaria. Jadi kalak Samaria enda e me kalak Jahudi golongan rendah si erjabu ka ras bangsa si labo Jahudi. Enda me erbahanca maka enggo rendah kal, enggo kitik kal iakap kalak Jahudi kalak Samaria enda. Janah erkiteken kalak Samaria lit denga hubungenna secara historis ras kalak Israel, da kam ia gelarna pe ia ma, ia me tehna nge ia kalak Jahudi saja enggo dareh e enggo lanai murni. Tapi da kam secara historis lit denga hubungenna, e maka secara kiniteken pe praktekken kalak Samaria enda denga nge Undang-undang Musa. Jadi praktekkenna Undang-undang Musa, gia i bas perdalanenna enggo ka ikombinasikenna ras erbage-bage praktek kiniteken si deban, si ibabai kalak asing si migrasi ku Samaria. Jadi dekam la saja secara dareh pe ia enggo lanai murni, secara ajaren pe enggo lanai jadina. Secara ajaren pe enggo lanai. Enda me perbanca maka umumna kalak Jahudi i bas jaman Jesus lara atengenna man kalak Samaria. Janah atena nembeh nandangi kalak Samaria e lebihen asa atena nembeh nandangi bangsa si deban, si igelari kafir. Enggo nembehken atena, erkiteken si tuhuna ulu atena nembeh e kal, rehna i bas perbahanen Samaria si ncampur adukken kiniteken e, si tuhuna si nembehna kal atena. Lang kin pe secara dareh lanai bo akapna kalak Samaria enda murni, tapi si erbahan cara nembehna atena, icampur-campurna ajaren agama Jahudi ras kiniteken-kiniteken si ibabai bangsa-bangsa si labo Jahudi enda ndai. Kalak Samaria enda ibangunna rumah pertotonna sendiri i Deleng Gerizim. Tapi kedungenna sieteh maka i bas tahun 128 sebelum Masehi, itutung kalak Jahudi ka rumah pertoton enda ndai. Jadi akibatna enggo reh tambah-tambah lalap kelekna perubaten kalak Samaria ras kalak Jahudi. Gundari mulih ka kita ku kisah Jesus ndai. Jadi rute si biasa ibentasi kalak Jahudi arah Jerusalem, e me Israel Selatan, arah teruh, arah Jerusalem nari ku Israel Utara, ku datas, ku Galilea, e me mentasi wilayah Jordania. Rute enda ndauh. Tapi si penting la lewatina Samaria, bage kap ciri kalak Jahudi enda. Asangken bentasi Samaria, asangken bersentuhen ras kalak Samaria, lo dalih, erdauhna pe lo masalah. Si penting ola bentasi Samaria. Jadi penungkunen man banta tentu selaku kalak si nehken Kata Dibata, adi bage uga maka Jesus bentasina dage Samaria. Lit dua penungkunen, ban deherna nge, ban deheren arah Samaria nge ndia, ntah sengaja kin ibentasi Tuhan Yesus Samaria, sebab menurut pengakap Tuhan Yesus perlu ibegiken kalak Samaria katana. Jadi penafsir lebih setuju maka sengaja nge situhuna Jesus mentas arah jalur Samaria, gelah banci ia ngerana man kalak Samaria. Bage. Mari siterusken ku bas bagin si penemken, si nin pasal 5 seh 9. Jadi, adi ogendu kari pasal 5 seh 9, enda ngerana kerna kerehen Jesus ku sada sumur i Sihar. Jadi sada kuta gelarna Sihar i Samaria. Kuta Sihar enda e me kuta si metua. Jadi enda enggo termasuk kuta si metua. Janah termasuk ka pe kuta si penting i Samaria. Gelgel gelarna labo Sihar tapi Sikem. Adi Sikem enda enggo rusur sibegi bas padan si dekah. Enda me ingan si pemenana i ja Abraham seh i Kanaan, adi ogendu Kejadin 12 ayat 6. I jenda ka pe Dibata nuduhken man Abraham, nuduhken dirina man Abraham i Kanaan, adi ogendu ka Kejadin 10 ayat 7. Jadi je ituduhken Dibata dirina man Abraham. I je ka pe ipelimbarui Dibata padanna man Abraham, kerna padan tanah perpadanen, bage pe padan kerna kesusuren. I bas ingan enda ka me Abraham majekken batar-batar ingan persembahen man Tuhan, adi ogendu kari Kejadin 12 ayat 8. I bas ingan enda ka pe Jakup tading ras ndeharana, kenca itadingkenna rumah mamana si Laban. E me Kejadin 33 ayat 18. I jenda ka pe tulan-tulan Jusup itanemken, kenca ibaba i Mesir nari. Dekam Jusup lawes ku Mesir, jenari ibaba kesusurna kedungenna tulan-tulanna i Mesir nari. Enda banci sioge bas Josua 24 ayat 32. Janah i kuta Sihar enda ndai kam, i kuta Sikem enda ndai kam, Josua nehken padanna si terkenal, e me, "Aku ras isi jabuku, Tuhan saja si isembah kami." Arah kerina kejadin-kejadin enda sieteh maka kuta e kuta si penting, bage. Artina, melala nge tanda-tanda ibahan Dibata pernah i bas kuta e. Jadi bas sejarah Dibata ras bangsana, kuta Sihar enda, tapi Sikem enda termasuk kuta si penting. Pepituken, i bas bahanta enda ituriken maka nina, kenca erdalan dauh enggo igejap Jesus latih. Jadi waktu erdalin Tuhan Yesus enggo kap latih, e maka pekesahken ia ajar-ajar suruhna ndarami nakan. Kutiga. Enda hal si menarik. Enda kam sebagai penafsir ntah pe sebagai pengkhotbah, kita harus metenget kerna kisah-kisah i bas Alkitab. Enda hal si menarik. Sebabna ituduhken adina si oge Injil Johanes alu hati-hati nuduhken man banta maka Jesus e me Tuhan. Jesus e me Tuhan. Tapi pe atena nuduhken maka lit nge sisi kemanusiaan Jesus. Dagam menmon kalak ia, adina Jesus e me Tuhan, uga maka dage ia muas, uga maka akapna latih, enda nge jadi pertanyaan. Tapi bas Johanes la bage, ia gambarkenna Jesus e me Tuhan, tapi gambarkenna ka sisi kemanusiaan Jesus. Memang teologi Johanes dagam sidah asal si baca kitab Johanes, ia Injil Johanes, ia teologina e me Firman telah menjadi daging. Jadi Firman telah menjadi daging. Daging enda kam simbol si ngataken keterbatasan. Daging tenda me lit keterbatasan gegehna. Lit paksana ia ngadi, lit paksana ia nggejapken melehe, muas, latih. Jadi daging memiliki keterbatasan kuasa, keterbatasan gegeh. Sementara asum si e, pas tengah wari nina adi ogendu ndai alu metenget bahanta ndai, asum si e wari seh kal lasna, ia ciger, seh lasna. E maka nina muas me Jesus e. E maka bagin pewaluhken adi si oge ayat 7 seh 9, ituriken maka percakapen diberu Samaria ras Jesus. Jadi pasal 7 seh 9 e, e me icatatken percakapen antara diberu ndai ras Jesus. Kai dage si menarik si catat bas percakapen enda? Si pemena lebe, kepe diberu enda muat lau la i bas jadwal si biasa kalak muat lau. Sabap kam ninta ndai, paksana kal ciger si wari si seh kal lasna. Biasana labo i je kalak muat lau. Biasana kalak muat lau lampas erpagi-pagi. Jadi piga-piga informasi jenda. La kap mungkin bas wari si melas-melas nah kal kita erdahin muati lau. Biasana lampas kalak reh erpagi-pagi muat lau, biasana ilakoken diberu-diberu, buatna lau lampas erpagi-pagi. Jenari labo pernah ia sisada, enda diberu enda sisada. Dagam e harus jadi petunjuk banta. Sada, jamna muat lau la bas waktuna, si peduaken sisada ia reh, dagam jadi tanda tanya. Sebab biasana kalak muat lau adi la erpagi-pagi kal karaben. Ras erkelompok-kelompok, erkiteken memang situasi keamanen sanga si ndai man sekalak diberu, labo bali bagi gundari, gundari kin pe di Timur Tengah la ngabo aman diberu. E maka ia berkelompok-berkelompok nge ia reh gelah lit pertahanenna dikune lit kalak si ngganggui ia. Enda terbalik, enggo ka sisada, ciger ka. Kai dage banci sidat arah keterangan enda di sinin bagin si pesiwahken? Uga maka dage diberu enda sisada, lit piga-piga kemungkinen. Si pemena mungkin lit kebutuhen mendesak, dagam mungkin saja e. Rempet la lit lau rumah, ntah uga ndai, ntah tungkas, ntah reh temu e, dagam banci saja. Rempet lit kalak kuta nari reh ku rumahta, dagam la ka lit lau ma mis iayaki si buat ku sumur la bas jadwalna. Banci jadi bage si pemena kemungkinen. Kemungkinen si peduaken, engkai maka ia sisada reh? Ras la ka bas jam biasa kalak muat lau, mungkin ia enggo peserap arah komunitasna e. La me kap ia meriah ras teman-temanna sesama diberu e. Makana harus ia di luar jadwal reh, ma gelah ula jumpa ras kalak ndai nge ndia. Begini, kadang me secara penafsiran seh ku je pikirenta. Ntah sengaja ia menghindar gelah ola jumpa ras kalak-kalak ndai. Bage, memang kedungenna sieteh. Da kam kedungenna sidah reputasi diberu enda secara moral da kam ipertanyaken ka pe. Secara moral ia termasuk diberu si la mehuli adina sinin kari selanjutna. E kap maka dungna lano lit temanna, ban labo lit temanna, e maka labo bas jadwal biasa kalak muat lau ia muat lau. Bage ka pe, la kabo ia nterem-nterem muat lau erkiteken memang la lit nari temanna. Kai dage sidat ka keterangan si menarik jenda bas bagin si pe-10-ken. Secara tradisi, labo semal adi sekalak rabbi, artina guru agama sanga si ndai, ngerana ras sekalak diberu i bas ingan si nterem. Gia bas ingan si nterem e diberuna ndeharana sendiri, la banci ia ngerana. Bage sanga si ndai. Anakna diberu pe bage, labo banci ia ngerana ras. La banci. Apai ka labo ndeharana. I bas jelma si nterem, labo banci sekalak rabi ngerana ras sekalak diberu, apai ka bas ingan si melungen. Jadi, melala kal hal enda ilanggar, tradisi ilanggar Tuhan Yesus i bas perjumpan enda. Terdauhen, la kabo semal i bas jaman si e sekalak Jahudi minem arah cangkir sekalak Samaria, la pas bas si ndai. Ninta ndai arah lebe enggo sidah maka ciga kal ate kalak Jahudi kalak Samaria. Enda minem ka ia arah cangkir sekalak Samaria, enda enggo melala kal aturen-aturen, ntah pe budaya, ntah pe tradisi asum si e enggo ilanggar. E maka pemindon Jesus tuhu-tuhu erbahanca sengget diberu enda. Waktu pindo Jesus lau, enggo sengget kal diberu enda. Adi sioge pe kari terdauhen i bas Johanes 4 ayat 27, la saja diberu e, ajar-ajar kin pe sengget. Mulih kari ajar-ajar bas tiga nari ngelegi nakan, idahna Jesus je ras diberu e. E sada kai nina Jesus man diberu enda dina i bas Pustaka Si Badianta nina, "Enta sitik lau ena." Tapi adi nindu Alkitab bahasa Inggris nina, "Give me a drink." Jadi, kira-kira bere aku minem. Oke. Agak lain ka nge, memang kene kap masalah terjemahan ndai. Bas Pustaka Si Badia enta sitik lau ena, tapi i bas bahasa si deban, Alkitab si deban, bere aku minem. Man piga-piga penafsir turah penungkunen i bas kejadin enda. Jadi da kam, kak kekritisenta ibutuhken i bas ngoge Pustaka Si Badia. Si pemena kai dage si kontroversi jenda, si pemena Dibata si itandai kita selaku inganta pekesahken i bas kerina latihta, kepe nina i jenda enggo latih iakapna. La kandu menarik enda. Dibata inganta pekesahken e, i bas bahanta enda enggo latih iakapna. Si peduaken, Jesus si igelari Mesias man kalak Jahudi, ngerana dingen mereken perhatin justru man kalak si ciga kal ate kalak Jahudi, e me kalak Samaria. Kecigan ate kalak Jahudi man kalak Samaria erkiteken la dalinkenna undang-undang Dibata. Erkiteken la dalinkenna nge undang-undang Dibata, campur-campurkenna ajaren-ajaren Dibata ras ajaren-ajaren agama si deban, e erbahanca ciga kal ate kalak Jahudi ia, ras kalak si bage ka Jesus ngerana. Da kam e kontroversi tuhu-tuhu. Si peteluken, ia si nina, ia, Tuhan Yesus, ia si nina e me lau kegeluhen, ia si nina e me lau kegeluhen e, kepe enggo nggejapken muas. Mbue kalak si ngoge kisah enda la sadar, maka enda dalan ipake Jesus guna memenangkan jiwa. Kalak da kam si terlihat di luar saja nge enda ipersoalkenna, tapi intina lang. Si ianggap Jesus memenangken jiwa diberu enda si ianggap kalak melket janah la penting. Kai si terjadi e me praktek Jesus nuduhken kekelengenna ras kebujurenna man diberu enda. Jadi situhuna sepintas ianggap Jesus jenda melanggar adat istiadat, tapi situhuna Jesus sangana ndahi anakna si la ikira, anakna si la meherga iakap jelma si nterem. Anakna si enggo nerap-nerapken bana erkiteken masa laluna, reputasina si la mehuli, bage. Kai nina bagin 12, penungkunen diberu e, "Uga banci kam sekalak Jahudi mindo lau arah aku sekalak Samaria?" Nuduhken maka diberu e pe tehna nge kai si ibahan Jesus e la semal, diberu e pe tehna. Enda nuduhken kesenggeten pusuhna nandangi sikap persahabaten si la biasa si ituduhken Jesus man bana. Sebab sedekah enda la lit urusen kai pe ras kalak Samaria si banci ilakoken sekalak Jahudi. Pemimpin agama Jahudi memandang rendah kalak Samaria, ape ka ia sekalak diberu, jenari reputasina pe lenga jelas. Artina secara moral, kam sieteh kari diberu enda labo diberu si baik-baik saja, ma bage. Bagin 13, i bas ayat 10 mulai isungkun Jesus diberu e kerna penandaina nandangi dirina. Jadi, bagin 14 alu nungkun, "Adi itehndu kerna pemere Dibata," nina Jesus nungkun, e situhuna mulai ibabai Jesus diberu enda erlajar kerna ise kin Dibata e. Jenari alu nungkun, "Janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda?" Ibabai Jesus ia erlajar kerna ise kin Jesus e. Janah tupung nina Jesus, "Tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen," ibabaina diberu e ngidah kai si banci ibereken Dibata bana. Enda selaras ras ungkapen, "Adi itehndu terbuen, maba bana kam ertoto terbuen." Erbuena sieteh kerna kata Dibata, mabai bana erbuena ka ateta erlajar kerna katana e. Jadi, menarik enda percakapen Tuhan Yesus ras diberu e. Jadi situhuna enda ate Jesus mereken pengajaren man diberu e, bage gelarna. Penandaina nandangi Dibata. Tentu terdauhen ipetandakenna dirina sebagai lau kegeluhen. Enda sidah di si perdiateken bahan enda. Masuk kita ku bas istilah lau kegeluhen enda. Bagin 15. Lau kegeluhen ipake Jesus alu maksud lau si ngasup pepuasken muas secara pertendin. Jadi lau biasa dah kam, hanya memuaskan dahaga sesaat. Bage. Muas kita, minum kita, tapi tik nari kena muas kang. Masuk pepuasken muas secara pertendin. Bage. Lau si la saja mereken kegeluhen secara daging, tapi pe secara pertendin. Alu kata si deban, lau si ngasup njabap la saja persoalan kegeluhen, tapi pe persoalan-persoalan pertendin. Lau kegeluhen si nimaksudken Jesus e me lau si la banci kerah-kerah, langa di sumur Jakup enda banci kerah. Oke. Tapi lang. Lau si nimaksudken Jesus, lau si la banci kerah-kerah, si lit rasa lalap, si la erngadi-ngadi maler, si mereken kegeluhen si rasa lalap. E me nina Tuhan Jesus e. Jadi, enda me kuakap hal penting si banci sipeseh, maka adina kita rembak ras Jesus, kerina persoalan-persoalanta secara pertendin terjabap. Bage lah, adi minem saja kita, tik nari kari muas kang kita ulihi. Gundari, enggo sidat kai inti bahan PJJ-nta enda. Jenari maka sinen kai tema si ipeseh i bas PJJ-nta. Jadi PJJ-nta temana e me Jesus mpelimbarui orat nggeluh, ntah pe adat ras budaya. Jadi Jesus i jenda kai si isemalken kalak Jahudi, ia adi labo akapna lit gunana e isemalken, ipelimbaruina. Kalak Jahudi enda kam kesombongenna seh kal hebatna. Ia nge akapna si makana kal babo doni enda kerina, ia si mehulina, ia si mejilena, ia me kesayangen Dibata, ia me manusihen, ia me pusat doni enda, bage kap pemahamen kalak Jahudi. Ia me ras si meganjangna kal i bas kerina pertibi enda, kita kerina si bas doni enda penumpang kerina, ia nge maka tuan rumah, bage pengakap kalak Jahudi. Jadi, budaya si labo lit gunana enda iruntuhken Tuhan Yesus, ipelimbaruina, sebabna ia erdalin i bas kekelengen. Jadi kam adi sidah, adi sini ndai, ope perubaten kalak Jahudi ras kalak Samaria, wilayah Samaria e sendiri e me ingan Dibata nuduhken kuasana, bage. Jadi, alu erdalinna sejarah enggo terjadi konflik antara Jahudi ras Samaria, seolah-olah kalak Samaria enda lanai banci iselamatken, bage. Jadi kalak Jahudi kemurnian darah lalap bana penting, sementara bas Tuhan Yesus labo bage. Labo soal kemurnian darah, tapi soal kekelengen. Bage. Jadi, Yesus pe erpenggejapen maka kalak si bas kuta Samaria enda si enggo ndekah ipeserap enda pe berhak mendapatkan keselamatan. Ras enda selaras ras teologi Paulus, maka dungna kerina kalak i babo doni enda pe si labo asli darehna Jahudi pe, man bana pe seh Berita Si Meriah, e kap maka enggo kam ras aku pe enggo sicakapken enda, bage. Jadi, adi bas perkembangan PJJ-nta kari enggo ka berkembang ia ku apai nge ndia orat-orat geluh, ntah pe adat budayanta si enggo lanai tengteng, harus siterangi, harus ipelimbarui gereja, banci kari sidiskusiken, tapi si pasti ula sempat diskusinta enggo kari buen cakapken budaya, asangken cakapken inti Kata Dibata. Inti Kata Dibata, Jesus e me lau kegeluhen. E inti Kata Dibata. Ola kari kam dekahen ngerana soal, cuba si enda, adat Karo si enda, lanai kap pas enda, adat si ah lanai pas, dungna lit kam bas ingan PJJ-nta si kira-kira meteh adat enggo rubat. Sementara Jesus lau kegeluhen la lit si mbasa. Bage, jadi kita sebaikna berangkat lalap arah akar pesan kata Alkitab. Bage. Sebabna lit pemirsa si nungkun, "Pendeta, uga maka kam mbue kal bahan sermonta enda la sesuai bandu ras tema," nina. Jadi labo tema si utama. Si utama i bas ngorati Kata Dibata e me, firman Allah itu mau berkata tentang apa? Bage, Kata Dibata kai atena pesehna banta? Apa pesan utama dari nats e seharusna si bahas kita, bage. Adi tema de kam titipan sponsor, kira-kira ku ja ateta si arahken, bage. Jadi, maksudku ndai ngatakenca, menjile, tema pe menjile, tapi ola sempat buen porsina kita membahas tema, asa membahas pesan nats, ntah pe firman Allah. Sebenarnya firman Allah tandai ndai si tangtang nari enggo si bahas, maka adi ogendu mulai ayat 1 seh ku ayat 26 bahanta enda, ia ngerana kerna lau kegeluhen. Ngerana kerna Kristus si ngasup mereken jawapen nandangi kerina kemuasenta secara pertendin. Bage, kerina kemuasenta secara pertendin. Kebetulan je lit persoalan antara Jahudi Samaria. E kap maka dungna temanta bas PJJ-nta enda ngerana kerna apai budaya si la man paken, apai budaya si man pelimbarun, bage. Tapi kekelengen Tuhan, ertina alu si enggo sidat secara jelas landasen tah pe latar belakang bahanta enda, tentu enggo banci kari siarahken kita pertua diaken bage pe pandita ras pengurus PJJ enggo banci siarahken diskusi perpulungen jabu-jabu te, ola ia ndoh-ndohsa kal meper ku tema-tema si la perlu. Bage me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga penjelasen si banci ibahan kami, mbera-mbera penjelasen enda lit manfaatna man bandu kerina. Dibata si masu-masu katana, mejuah-juah man bandu.